happy birthday Boss John. Salamat kayo sa tanan ug sa imong pagka mayong tao, amping ta kanunay sa matag adlaw ug mag-enjoy lang ta sa atong kinabuhi, uban sa atong trabaho ug sa atong pamilya. Ug diri lang ko to. Happy birthday. God bless you all. Kole family. Neil Ams from Toledo. Bye bye. I salute you. Yun, happy birthday, Big Boss John Cole. Happy birthday, Cole. Wish you a good health and many birthdays to come, and keep safe and God bless sa Cole family o sa CBS family. Cole, salamat kayo sa tanan-tanan, Cole. Salamat jud kayo. O ginaot ko, Cole, nga ibubo sa Ginoo ang tanang grasya, manalangin kanimo, mag-auban kanimo kanunay. Salamat kayo, Cole. Once again, happy birthday, Big Boss John Cole. Maayong buntag sa tanan CBS family, and Uncle John, happy birthday and more birthdays to come, and always good health, and daghang kay salamat, Col Maulanto. Happy birthday from Dan Bantayan, Cebu. Maayong hapon sa best family. Gusto lang niya akong mag-greet sa atong Big Boss sa CBS. Walain kong dili si Kuya Junjun. Happy birthday. Salamat sa talantanan sa inyo duha ni ate, ang inyong kamaayong gihatag sa ninyo sa CBS family. Wala kami maabot sa ingon ani kung dili tungod sa inyo. Daghan good kaayong salamat og more blessings to come, og daghang pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi. Bonako, happy birthday and enjoy your day. Maayong hapon sa tanan sa mga CBS managers, sabi na sa itong mga admin, Auntie Jane Coley, okay, Boss John Coley. Dito na ako, happy birthday ang atong pinakusgan, pinakuya o laing bossing, Boss John Coley. Boss Col, daghang salamat ko lakol sa imong paghatag og higayon sa mua nga makatindahan og mga yan sa mga blessings nga gihatag sa ikaw jud ang pinaka main source nga naghatag sa mua og maayo nga future. Daghang salamat bossing. God bless, keep safe always, good health Fermentivos. Para tawas. Cool. Happy birthday. O mayong hapon dia. Hinaut ko nga may mo ang lawas hangtod sa hangtod. Happy birthday, Col. Mayong hapon diha, Boss John Col. Happy birthday. Salamat sa tanan. Tabi na kang Busoy-soy. Salamat, boss. O kang Col John, happy birthday, Col. Big Boss. Mayong buntag, Loya. Happy birthday day. Salamat sa tanan-tanan ninyong kayo ni ate. Ug ginaut ko nga tagaan pagtaas nga kinabuhi ug mayong panglawas. Salamat sa tanan niya ug happy birthday. Happy birthday, Col John. Tagang nagtaas kinabuhi, Col, ug mayong panglawas. Grasya sa kinabuhi. Padayos ka mayong tao, Col. O God bless sa mga, Col, ug sa Cole family. Daghang salamat. Enjoy your birthday, Col. Happy birthday, Col John. More blessings to come. Health. Salamat. Hi, Col. Happy birthday. More birthday to come. Wish you a good health, Col, og more blessings sa mga, Col. Happy birthday, Big Boss! Happy birthday to you! Happy birthday, Big Boss! Happy birthday, happy birthday,
Call, happy birthday call from CBS Tabuelan Branch. Salamat sa tanan call og kuan, wish you all the best and enjoy your birthday call. More blessings sa inyong tanan, Collie family. Happy birthday! More blessings and more birthdays to come. Gusto na kong i-greet og happy birthday si Uncle John Cole. More birthday to come. Stay safe and God bless. Greetings from The Playboy. Cake we light